Sapadâ iyâ mon. Naga' alèrèk bâdâ rèng binè' raddhin. Allah! Ta' bisa, yâ. Ta' iyâ, iyâ. Ta' bisa. Dâ' remma. Dhâddhi mon pas ghu'-lagghu' para rabu pas tapangghi bân Kanjeng Nabi, akaton korang kobâsa pon pas bân samènggu. Terro apolong sambinè' nyornè'an sanèka, ghuru. Èngghi, ghul. Sè katerro ghun ghânèka, ghul. Terro nyornè'an sanèka. Pas Nabi adi kanan. "Musleh, labbaik." "Kopi dua." "Èngghi." Grebek, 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 grebek. Jhâ' sakèng neng pondhuk lambâ' èpaèton. "Kopi dua." "Saya, Kiai." "Saya, Kiai." Dina kan neng è sowarghâ la tadâ' lesso. Akemmè la ta', maaf. Ah, arèya enjâ' la. Kan ètotop rè sè budi rè. Polana rèya palèng jhubâ', apa bhâi sè kalowar dâri rèya. Ta' osa bhâreng, ghân anginna bhâi mapellengngen. Totop, Pak. Das, totop. Dhâddhi ghu'-lagghu' dâ' rèng akento', dâ'. Apolè nakanè hajat. Mon sè iyâ dâ', enjâ' ta' ètotop. Polana ghi' èkabhuto. Bâta iyâ, pon, pon. Bocong, moy tafsir kan bodoh. Kèng ko' ta' ano polana bânnya' na'-kana'. Ta' bâlâkka ghâllu. Dhâddhi adâ', ma' nyo'-nyo', ajâ' rèng songay pa-empa' ghu'-lagghu'. Songay Susu. Si. Bânnè bhutolan ghi' songay. Dhâddhi mon Bear Brand ro' mandi, Pak. Susu sè palèng ta' jujur ro' Bear Brand. Dâjâ èssèna susu sapi, ma' ghâmbhâr pas beruang. Ma' pas rowa sè èsarè bâkto corona ro, tolo cè' larang. Jâ' bâdâ apa Bear Brand rè can ghulâ. Susu, bâdâ songay, songay meddu. Bânnè bhutolan ghi' songay. Jâ' mandi rekka' ya. Susu. Bâdâ songay, apalah? Songay Homer. Ghi. Mbiyan sè terro nge-fly ya. Gue deh ya roh. Jâ' nge-fly satèya jâ', larang, larang, larang. Ghu'-lagghu' bâdâ songay ya. Ènom bân pèng-kopèng bâriyâ. Bâ' nge-fly ya, kè? Jadi kok ta' tao, jâ. Ta' tao, jâ. Tao mo temmo la dâpa' dessa. Songay arak. Bâdâ songay aèng. Kèng sakalè ngènom pas ta' pelka' polè, jâ. Kuh, kadhâ' apa aèng arèya, yu? Jâ' rèng aèng dinna' rè makè sabâ' è kulkas, mon jân ngènom, jân pelka' mon enga' satèya. Bâ' enga' apa aèng, ayu? Ghânèka pa-empa' èkaandi' ghulâ bân sampèyan. Duh, pakowat, ya. Kabhuru sampèyan sè maso' sowarghâ. Ongghuwân. Kabhuru. Dhâr matèya. La, la tako', la, la tako', la. Ta' bisa maso' sowarghâ mon ta' matè. Enjâ' la, ta' kabhuru la. Ma' tako' andâ' iyâ. Mon can ghi' buru acora', duh, ma' acora'. Enga' apa ro? Kabhuru. Èngghi. Dhâr matèya. Boh. Ah, ada? Iki raja dus èngghi, Nyè. Embiyan ta' kabhuru polè ghulâ. Èngghi. Pendhâr ghi' padâ lanjhâng omor, Nyè. Sehat walafiat, lanjhâng omor, sehat, lancar rejekkè, tettep iman bân Islam. Kèng makè lanjhâng omor, mon ta' sehat, mayu matè bhâi. Pakon li'-bâli'ân mon neng dhaèra. Èkèlaè bân ana'na, "Du, jâ, du, du, jâ, du, du. Jâ iyâ, jâ iyâ, du. Naudzubillah, naudzubillah." Iyâ, mon pèlak. Mon pas ètempak, pas bherrem. Du. Popo', popo', du. Enjâ', enjâ', enjâ'. Mayu molè bhâi mon bâdâ iyâ. Enjâ', enjâ', enjâ'. Ollè pas ngalolè, du, pas lalè ro, du. Jâ' marè ngakan ghi' ta' ngakan nèko. Du, jâ' butèr ghi' cekka' nènan. Ko' gimma ko' ma' tadâ' rèng aberri' ngakan nèko. Pas mattowan, pas mantol mangoca', du, apa jâ' butèr ghi' cekka', ghi' cekka'. Molaè kakan bân rèng-pèrèng, ah. Ya Allah, mantol ma' pas dâ' iyâ. Sallè berri' ana'na ma' pas dâ' iyâ, du. Ma' ta' du, ka. Ledung-kadung andi' ana' jâ' ano lè pabâli. Dhâddhi, lanjhâng omor sè, amin. Yang nomor dua, ini lagi, nomor tello', lancar rejekkèna. Mangkè sehat kè mon ta' andi' pèssè sakalè. Jhâng omor sehat kè ta' andi' pèssè sakalè. Aduh, padâ nga'-lèngan ghi. Dârem rè. Mangkana, èdu'aaghi yâ. Lancar rejekkèna, soghi dâ' iyâ, amin. Salamet, amin. Terakhir, bhâjheng ibadah, amin. Ajâriyâ kebutuhan pokok lèlèma' kènè' sampèyan. Jâr tekka' hajat kabbhi. Sepa' sih. Korang 10 menit. Iyâ, ma', ayo ghântè. Bulâ ghi' ka Pranjak, Nyai. Èngghi. Arè ghi' aolèng rè ghi' marèn rè ghi'. Hah? Sè Pranjak korangè. Asik. Asik, jhâ' mon nyelila. Nyè, ngadhâ'ân kasè sè ngonjhâng, Nyè. Ma' pas sè dâjâ sè soro korang. Ma' dâ' iyâ ta' iyâ. Aduh, tao kok sè ngoca', kok tako' sala. Kok tako' sala. Ta' arapa iyâ, kok mon abhânta. Ta' pegghel sampèyan. Ongghuwân. Ta' napa? Bâdâ orèng andi' binè duwâ'. Marè èdingngaghi. Pas sè ngodâ pas ngoca', "Pèsa jârèya. Sè towa pèsa jârèya." Oh, tamba pabânnya'an neng dinna'. Padâ bân nèka, Nyè. Ta' osa la-ngalaè sè anyar ghâllu. Sè towa abit. Dan sè konjhâng la abit, yâ. Kèng Humaidi, rè. Entar ka roma, Bang. Ajhâ ngonjhâng, wah. È kamma, Di? È compo', wah. È compo' dimma, Di? Èngghi compo', wah. Bilâ, Di? Marè maghrib, wah. Santos-kantos, è kamma, Di? È Gellot. Mana ngallè, Di? Jhâ' mon Humaidi. La kènyek ongghu. Hah? Tellor arapa, Nyè? Jhâ' mon nyelila. On, terakhir, kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan, "Wa a'rid 'anil jahilin." Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Mèngo bâ'na dâri rèng budhu. Jhâ' lajâni mon bâdâ rèng ca'-ngoca'èn arowa orèng budhu." Empèyan mon bâdâ rèng ca'-ngoca'èn, rèng berhubung empèyan sè èkoca'èn, dârâjhât empèyan tènggiyân bân sè ngoca'èn. Ngèdhing? Yâ, ko' Abbas. Ko' apidato tetep ka tèmor. Para tarètan. Ngghi, bhender. Para tarètan. Molodhân mènè. Abhânta bân sapa rèng ko' kan? Abhânta bân rèya. Arè orèng abhânta bân jâng-bâjângnga rèya. Para tarètan. Orèng panèka, orèng amolod panèka. Lah, sè abhânta ghulâ, sè arasanan ghulâ, pagghun è budina ghulâ. Jhâ' Kè Musleh ro kana'. Mon ghulâ ta' bisa arasanan, jhâ' ghulâ tep ka kassa. Ghulâ ta' peddhâng ka kanto. Padâ bhâi mon empèyan èrasanè orèng, dârâjhâddhâ sè arasanè empèyan kodhu bâdâ è budina empèyan. Empèyan sè èrasanè, bâdâ è adâ'na orèng sè arasanan. Berarti orèng sè malolo èkabâji'in orèng, ghânèka berarti dârâjhâddhâ tènggiyân bân orèng sè malolo bâji'. Ya. Paham? Nabi Muhammad nèka malolo èkabâji'i ta' lem ambu sè ècaca. Kacaca jhubâ' èkacaca nèka. Kèng Nabi Muhammad neng-neng. Ternyata dârâjhâddhâ Nabi Muhammad luar biasa. Kènga'è, emmas makè la ècondhârrâghi ka dâlem hara'. Kotoran, kotoranna manossa. Ècondhârrâghi sabâ' ka bâbâ. Pagghun arghâ mon èjhuwâl. Kèng makè pèssè, mon 1000 rupiah, èonjhuk ka attas sampè' èbuwâ' helikopter, arghâna pagghun 1000, ta' kèra obâ 10.000. Bhender? Ta' nèng nyol-manganyol, Allah pagghun sè nantowaghi dârâjhât tèngghi bân ta' tèngghi. Dâri panèka, ayo belajar kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu disakiti, biasa. Diboikot, iya. Dicaci maki, biasa. Mau dibunuh, biasa. Tapi Nabi Muhammad diam, tidak membalas, karena Nabi Muhammad punya prinsip. Apa prinsip Nabi Muhammad? "Laisa syadidu bis sur'ah, "Innamas syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng angko nèka bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng angko nèka orèng sè kowat ngampet nalèkana pegghel. Nèka orèng angko. Oh, mon kowat abhântèngngaghi orèng, biyasa, ghi. Jungkol-okolan jârèya. Tapè ternyata Nabi Muhammad èkala' mes-lemmes ngennèng Umar. Sayyidina Umar nèka sèra sè ta' tako' ka Sayyidina Umar. Jhâ' rèng mon bâdâ okol, mon bâdâ gulat, mennang malolo bân mènggu. Mangkana nalèkana Sayyidina Umar memimpin menjadi khalifah, mon bâdâ bhârâng rès ta' bèrès, langsung toron. Conto, èbèrri'na conto bân ghulâ. Ghunong èghighiri, dhu jhâ' ghunong èghighiri. Ghunong Uhud, nèng è attas ghunong nèka bâdâ Nabi Muhammad, bâdâ Sayyidina Umar. Pas lèndhu, drrr, drrr. Èghânjhâ bân Umar. Abâs ra, sapa sè bâdâ è attas? Aghuli malolo. Neng, neng. Neng, neng maghi ghunong apa? Dhu jhâ' è attas rèya bâdâ Muhammad bân engko' ghi' malolo aghuli. Si, bâdâ dâjâna. Dhâddhi, mèyan mon bâdâ lèndhu, bâdâ sanèka, mèyan. Mèyan, tedhâ' sanèka. Ambu, mon ta' jân nyellem, mèyan. Karna sèttong bâkto, Umar entar ka Songay Nil nèng è Messer. Ngèdhing kabhâr Songay Nil nèka ta' kalowar aèng, sombherra macet, mon terro odi'â, osa ontalè parabân. Arè teppa' ka Songay Bâk Purno. Mon èberri' parabân, pas èontallaghi, brek, patè, buru, ma'. Para' Purno. Bâdâ rèng lapor ka Sayyidina Umar. Lo' kon terro taowa, kadhâ' apa songay jârèya? Èdhuddhing bân Umar. Pangèranna bâ'ân bân engko' padâ Allah. Jhâ' wat-maghâwat, bâ. Mon bâ'ân lakar bisa kalowar dhibi', ollè tor-ngator. Kèng mon bâ'ân kalowar kèng asabâb kèng jhughân karna Allah, mara bâ'ân jhâ' wat-maghâwat. Kalowar! Kalowar nyombher. Ècapo' sentak bân Umar. Kan makè malaèkat Mungkar Nakir bingong capo' Umar. Ca'èpon Sayyidina Ali, "Bâ' angkowa Umar mon ka Mungkar Nakir." Sèdhâ, ètoghuwi bân Sayyidina Ali è attas kobhurrâ. Ècongngo' è bâbâ. Sayyidina Ali, bâkto ka'dinto èberri' kasyfi. Ècongngo' è bâbâ. Ètanya'aghi sareng Mungkar Nakir. "Man rabbuka?" Sayyidina Umar pas ngoca', "Jhâ' sar-kasar, Rab. Bâ'ân tao sapa engko'? Engko' rè kancana ahabbal khalqi ilallah. Engko' rè kancana orèng sè palèng èkacintaè Allah. Kancana orèng sè palèng èkacintaè Allah. Tao, bâ'ân? Engko' rè kancana Muhammad." Pas nyorot, nè, nyorot. Ghân ghânèka ca'èpon Gus Baha, malaèkat Mungkar Nakir pas ta' patè kasar, jân. Ghân marèyana Umar ghânèka. Dhâddhi, sampèyan ghu lagghu' mon matè. Ta' patè santa', ten. Ta' patè santa' nyentaka. La marè, la marè, marèyana, la marè ètes bân Umar. Dhâddhi, sampèyan ghu lagghu' mon ètanya'aghi bân malaèkat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Sampèyan ngoca', "Jhâ' sar-kasar, ra." Palèng, Pak, malaèkat Mungkar Nakir. Arapa engko'? Malaèkat Mungkar Nakir nèka andi' pettèl, mitroko. Mon èseddhingngaghi ka ghunong, nè èpènthongngaghi, seddhingngaghi, ancor, Pak. Buh, mon pas nyeddhing kèya nè. Salbut bân tak-otak kèya. Duh, rengis. Terros salamet kabbhi. Terros salamet, ah. Terros tao acarana. Padâ ta' tao kèya, kok. Mon ka rèng, mon ka malaèkat sè kaduwâ nèka padâ ta' tao kèya. Ta', ya, usaha masyhur fis sama ghânèka. Usaha napa? Terkenal di langit. Mon la terkenal di langit, èkennal bân malaèkat. Mon la èkennal bân malaèkat, insyaallah sopan makè malaèkat. Abu Nawas, roh. Ko' mon matè, ghu lagghu' berri' labun celleng, ya. Èberri' labun celleng. Tanya'aghi bân malaèkat Mungkar Nakir. "Man rabbuka?" Tacorok. Mayyit la laju. Jhâ' la celleng kadhâriyâ, ghi' tanya'aghi. Tarèng molè makè malaèkat, ta'? Ma' ghi' malaèkat kènèng dâng-bâdâng. Ko' ma' ghetton. Ma' ghetton ka rèng wali rè, yu. Ma' bisa, yu. Ko' ma' ghetton. Enga' Abul Aswad Ad-Du'ali ro nyan lambâ'. Aro kan Awwalu man wada'an nahwa kan Abul Aswad Ad-Du'ali. "Man rabbuka?" Kèng ghâllu. Emmana nèka emman napa iku? Iyâ, ta' tao maso' madrasah malaèkat. Ta' tao, jhâ' emman istifham. Burung makè sè atanya. Kaulâ komèyan mawon. "Man rabbuka?" I'rab ghâllu. Mon ta' ètèdhâ, Pan. Allah. Bâdâ santrèna Abu Yazid Al-Bustami. Nyambi sorban Abu Yazid. Matè, èsabâ' kantona. Kan? "Man rabbuka?" Bâi kala sorbana. Santrèna Abu Yazid. Oh, iyâ, iyâ. Nyoro. Dhâddhi, nèka mon nèka sampèyan. Ah, matè sampèyan. "Man rabbuka?" Kancana Kè Musleh. Madhâbu malaèkat, "Emma Kè Musleh sakalè bâdâna." Kèng ko' terro tao ko' angkona ko'. Oh, bisep. Tao saja. Tao bisa. Ya, mon enga' Abu Said Muhammad ro laèn polè, Kè. Dâ' remma Abu Said Muhammad? Sèdhâ ollè 6 bulân èbukka' kobhurrâ bân petugas kobhurân, tako' mè' lancor è bâbâ. Ternyata buto. Ollè sataon, bukka' polè, buto, jân ghântheng. Nèkana nè ghi' seggher, jânggu'na ghi' seggher, kokona jân lanjhâng. Ollè 2 taon, bukka' polè, jân ghântheng. Ollè 3 taon, bukka' polè, pagghun ghântheng. Ollè 4 taon, bukka' polè, pagghun ghântheng. Ollè 5 taon, bukka' polè, pagghun ghântheng. Pètotop, ah. La, ta' nèngalè rè, ko'. Lambâ' Sayyid Muhammad ghi' bâdâ sowarghâna adhâbu, "Orèng rèya mon terro ta' èseddhinga bân tana, bân ola' lem kobhur, pabânnya' maca nèka, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.'" Ayo baca. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah." Boleh? "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah." Malar moghâ husnul khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Sekali lagi. Ya Allah. Amin, ya Allah, amin. Ya Allah bi hus. Amin, ya Allah. Ya Allah biha. Ya Allah bi hus. Sekalian. Li khamsatun utfi biha harran il hatima al Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatima, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah biha. Ya Allah bi hus. Al-Fatihah. Korang bân langkongèpon nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhâddhi mangkana mangkèn sè èyakhole dhân, adhu, toju' lesso kèya manjheng èngghi. Sè la karango'an lèngghi èngghi, sakalangkong sè èkawal molaè dhâri lowar sampè'. Nèka bi' sè ngambâ' bu ghellâ' ka èngghi jhâng taghujheng. Saporana, mandhâr bi' Allah sè ngonè'è sampèyan èpadhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Arapa mè' aghellâ' sampèyan? Ta' parcajâ la ngoddi sampèyan sè jhâng-manjheng. Jhâ' bi' ghulâ sora toju' bu ghellâ' kèngèng pèng èkaloppaè sè nèngaghi partemmo toju' dhibi' èngghi. Apa acara mon tadâ' nga' nèkana ta' ghântheng, Ka'? Èngghi napa èngghi? Mon tadâ' banser nèka acara tadâ' sè ngator, tadâ' sè ngawal, tor kadhâng ta' lancar parjhâlânan. Kèng coma banser nèka korang èarghâi, sala korang èarghâi tor kadhâng. Tangghi. Kapan polisi, kapan tentara èberri' pèssè sè bhendher. Polisi bân tentara nèka ta' osa berri' pèssè, karna kassa' ampon èbâjâr pamarènta onto' ajâgâ ra'yat. Nèka tadâ' sè majâr. Kèng mon lako ra-sarana èbâghi karèya, kèng mon pèssèna bâghi polisi. Ontong ta' èdu'aaghi bi' rèya. Puter, Ka', mandhâr èbelli adhâggi sampèyan. Dhâggi' pas tandhi sè èpènta kana. Sènga', acara nèka mon bâdâ nèkana sukses, Bu. Ongghuwân. È kanto kan mon untuk Mekkasân Sampang nèka acara skala kecil. È Sumenep nèka pangajiân, ghi' bâri' malem dân kaulâ pangajiân bârâmpa peserta sè hadir? 16.000. Bu, 16.000. Para' ollèya roko' Sampoerna. 16.000 sè hadir nèka. Kaulâ dhâri lowar sè maso'a ka dhâlem nèka sampè' ta' bisa. Akhèrra èkawal èteppel kuda kalabân kadhi nèka. Jhâ' sakènga tadâ' banser sè ngawal, adâ' kaè, ta' bisa, ta' bisa maso'. Karna sèttonga asalaman alanjhât-alanjhât, akhèrra budhu. Mangkana sè palèng penting, sè palèng èkabhuto nèka. Kèng tor kadhâng è masyarakat palèng ta' èarghâi. Du'aaghi bi' Allah, mandhâr kasèdhâran masyarakat molaè aobâ ghân mangkèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ka polisi, aberri', makè aberri', tapè makè ta' bânnya', ta' ponapa. Kasabbhân bulân bâdâ ghâji amponan. Bân sè èghâjiyaghi pèssèna sampèyan. Sampèyan majâr pajek, sampèyan mellè roko' bâdâ pajekka, mellè sarine bâdâ pajekka. Ollèna pajek èghâjiyaghi ka polisi. Kadhi nèka. Padahal acara sukses marghâna banser, kèng banserra èkaloppaè. Tor kadhâng ta' ngakan dhâghâng. Lestari, ghi. Oh, lestari, Ka'. Mangkana pas ngoca' enten kan todus, èngghi. Dhigghâl bâri' ta' ngakan ghi' nèbân ghulâ, èngghi. Mas, apareng ghulâ marèna, Ka', èngghi. Du'aaghi, du'aaghi. Kadhi ka'dinto nèka mandhâr bi' Allah èpasèhat lanjhâng omor sè barokah. Amin. Sehingga bisa ngabdi kepada masyarakat, bâdâ acara bisa ngawal, èngghi, Bu. Du'aaghi, Bu, du'aaghi. Ta' langkong è attas dân ghulâ, Ka', ghi. Ah, mè' amonyè pètè' kènè' ngèdhâ, ghi, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ketika maso' ka dâlem kobhur, pas èdu'aaghi, pabânnya'è dusana èsapora sareng Allah Subhanahu. Bânnè ca'èpon ghulâ, bânnè. Pasèra sè adhâbu? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya." Tang ommat jâ' ommat sè èkanèserrè Ghustè Allah. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal." Bâdâ sabâgiyân tang ommat jâ' matè, nyèbâ dhusa padâ bân ghunong. Tapè, "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Kèng makè dhusana anong-ghunong, kalowar dâri lem kobhur, dhusana ghemmet tadâ' sakalè. Ka' kamma? Bi du'ail ahya, ghârâ-ghârâ bi' sè odi' èdu'aa. Mangkana ghulâ mangkèn bângal nyaksè'è, nè, almarhumah Khusnami sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Ghâjâ' du'a bu ghellâ' sè èmaos, tahlil ghânjhârânna èkèrèmmaghi, paghi' èsadhâkaè bi' towan roma sampèyan èberri'i kacang, èberri'i samangka, ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ, pangajiânna ghi' ta' marè samangkana karè bâddhâna. Jhâ' la karè soro dhâ'âr ghânjhârânna èkèrèmmaghi rè, Ka'. Mon ta' èdhâ'âr samangkana kan ghânjhârânna ta' dâpa'. Alhamdulillah, insyaallah bânnya' ghânjhârânna nèka mangkèn. Jhâ' makè kacangnga karo adâ' sè ta' lowang mon laènna la tadâ' kabbhi. Samoga bi' Allah ètarèma. Dhâ'âr, karna nèka mon ta' èdhâ'âr ta' dhâddhi ghânjhârân. Ghânjhârânna nèka sodako nèka èkèrèmmaghi ka almarhumah bân almarhumin almarhumat sadhâjâ. Mala mangkèn nèka sè lebbi hebat polè, bânnè coma almarhumah mangkèn sè èyaholè nèka sè èsapora. Sadhâjâ bângaseppona ajunan sè ampon sèdhâ sareng Allah padâ èsapora dhusana. Aponapa sabâb? Karna bâdâ dhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid," dâri ana' nèka ghânjhârân ka orèng towa aghili dhibi' makè ta' èkhosossaghi. Ghellâ' rèng seppona ajunan sè sèdhâ lo' èkhosos. Sè èkhosos coma almarhumah Husnami, tapè makè rèng seppona ajunan sè sèdhâ lo' èkhosos. Ghânjhârân bi' ajunan sè èbâca, salaèn èkèrèmmaghi dâ' almarhumah Husnami, jhughân èkèrèmmaghi dâ' bângaseppona ajunan sè ampon sèdhâ. Amin, kote. Anapa sabâb? Ajunan onèng Fatihah ghârâ-ghârâ orèng seppo lambâ' bânnya' abingnga gas, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ajunan bisa onèng maca Fatihah, bisa ngajhi Yasin. Kèng rèng towa lambâ' sè usaha mangajhi sampèyan. Mangkana mangkèn rèng towa ampon sèdhâ. Sadhâjâ lakona panjhennengngan ka rèng towa nèka napa-napa polè èkhosos rèng towa, ta' èkhosos aghili dhibi'. Mangkana mon èkèr-pèkkèr mangkèn antara Kè Romli bân sampèyan nèka, ontongan sampèyan sè rabu nèka, Ka'. Mon Nya Husnami nèka èsapora dhusana, wajar. Jhâ' nèka amodal Kè Romli. Kan èngghi. Nèka kan ta' cokop 20 juta nèka. Mon ghulâ bân sampèyan kan karo amodal, Ka'. Sala la toju', sala la ollè berkat. Jâgâ sampèyan dhusana èsapora polana ngajhi, rèng seppona ajunan dhusana èsapora polana èyaholè kèya mangkèn. Mangkana kèr-pèkkèr sè palèng ontong ghulâ bân sampèyan mangkèn. Mangkana sènga' sampèyan, Ka', tinggal ta' osa nangghâ' pangajiyân, la entar ka pangajiyânna tatangghâ bhâi. Ongghuwân, jhâ' rèngan modalla tadâ', ghânjhârânna padâ, Ka'. Mangkèn mon Kè Romli nèka ollè ghânjhârân sakilo, sampèyan ghânjhârânna padâ sakilo. Kèng kilona laèn. Kè Romli sakilo emmas, ding sampèyan sakilo kapas. Yâ sora padâ jhâ' ta' modal, Bu'. Jhâ' rèngan mangkèn nèka tokang bèca' bâ' Pasar Kropo nèka, ètanya'aghi, "Ka', è kanto bèca' mon ka Bun Bârâ' ka sabârâmpa?" "5.000, Lè'." "Nabâr, 2.000, Ka', ghi." "Tapo' sè ngèngkala mon 2.000, Lè'." Orèngnga pènter pas ngoca', "Pola ta' endâ' 2.000 ghulâ adhârâ'â bhâi." Tokang bèca'na mèkkèr, "Ètèmbhâng ta' ollè sakalè, makè 2.000, ayo 2.000, 2.000 ongghâ." Enjâ' kapan ongghâ bi' tokang bèca'na pas èngkal èpasanta'. Kapan ghâncang pas ngoca' sè nompa', "Ambu, Ka', ambu, ambu." "Arapa, Lè'?" "Abu, mon ghâncang nga' rèya makè nompa' bèca', mon labu matè, Ka'." Ngoca' tokang bèca', "Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè." Napa artèna majâr nèng 2.000 èpatè'ana, Ka'? Sampèyan mangkèn ta' majâr sakalè pas ghi' ollè ghânjhârân, ontong ta' ontong? Nèka hebat è dâlem Islam. Apolong ka majelis saè noro' saè, apolong ka majelis bhâghus noro' bhâghus, sehingga kasempadhân mangkèn sèttong èsapora sadhâjâ èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Mangkana sènga', sènga' bâgiyân sè andi' bângaseppo dâpa' omor, jhâ' sampè' ta' èdu'aaghi, Ka'. Jhâ' sampè' ta' èyaholè, jhâ' sampè' ta' èbâdâ'aghi sodako. Ta' osa rajâ kadhi nèka, Ka', ta' osa. Malem Jum'at bâdâ tamoy, angka'aghi aèng, niyataghi, rebbhâna tang bapa' sè matè. Andi' pèssè sampèyan, masa ngamal ka masjid, rebbhâna tang embu' sè matè. Jhâ' kaloppaè sebbhut, Ka', sehingga padâ mèlo ghânjhârân. Paham, ènggi? Mangkana orèng lambâ' kan messen, "Sènga', Cong, mon malem Jum'at, mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowara aèng, pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi." Abâca ghellâ' sè lekko jâ kopi, Ka'. Sè ennèng jârèya. Sè lekko tadâ', makè sè ennèng. Arapa mè' akopa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Du'aaghi, maka meskipun orèng seppo kaulâ bân ajunan bânnya' kalèro, bânnya' dhusa, kèng mon èdu'aaghi bi' sè odi', insyaallah èsapora sadhâjâ dhusana. Amin, Allahumma. Umpama èsèksa, maka sadhâjâna bi' Allah bhâkal èambuwâghi bân èghântè'è kalabân nè'mat. Amin, Allahumma. Bân ka'dinto jhughân sebagai bentuk persiapan dâ' kaulâ panjhennengngan. Kaulâ bân panjhennengngan kan ta' buru polè bhâkal sèdhâ, ta' ènggi, Bu'? Maka persiapan sè palèng saè mangkèn torè siapaghi na' poto kaulâ ajunan. Ka'dinto tabunganna amal, Ka'. Kaulâ bân sampèyan sèdhâ amalla pegghâ', ca'èpon ghellâ' amal sè noro' nèka, amal sè èkalako ghi' odi', mon la sèdhâ ta' bisa ngalako amal. Kèng mon sampèyan andi' pottra-pottrana ngartè èlmo aghâma, pottrana bisa ngajhi, pottrana andi' èlmo, kaulâ bân sampèyan makè èsèksa'a è dâlem kobhur ka'dinto ta' kèra abit bi' ana' bhâkal èangkès. Amin, Allahumma. Karna mangkèn nèka zaman molaè ta' padâ bi' lambâ', Dân kaulâ ghi' kènè' lambâ' orèng sè pèlak, orèng sè hebat nèka mon onèng ngajhi Qur'an. Sehingga lambâ' nèka orèng mon amantowa ètanya'aghi ka adâ', tokang ngajhi enjâ' sè lakè'. Mon ta' tokang ngajhi lambâ' nèka ta' endâ'. Mon mangkèn macem bânnè Qur'an sè èghâbây okoran. Lulusan apa, jiyâ? Alako dimma? Nèka mangkèn molaè ampon bânnya' dân kaulâ ngèdhing kadhi ka'dinto. Sehingga manossa lebbi kobâtèr è dhunnya ta' mapan ètèmbhâng è akhèrat ta' saè. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan kan bânnya' sè ètabâng sakola negri. Èngghi. Sapora bânnè alarang sakola negri, Ka'. Kèng marghâ asakola negri sè ngajhâk sampè' madrasana ta' èpasakola. Kaulâ kuliah, kaulâ sakola negri. Kaulâ molaè dhâri MI, MA, S1, S2, padâ asakola kaulâ. Mala kaulâ sampè' nyolok ka Sorbhâjâ, ka Sidoarjo S2-na. Padâ asakola. Kèng kaulâ sabellum asakola, èajhâri Sulam Sabina ka adâ' bi' ghuru dân kaulâ meskipun ta' ngartè. Èajhâri Qur'an meskipun kaulâ ta' onèng ngajhi, artèna jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ dhunnya tor kadhâng akhèrat mangkèn nèka èkaloppaè. Sehingga èsabâ' ka jhâuna, èsabâ' ka Yogyakarta, èsabâ' ka Malang, karna nabâng pendidikan formal tèngghi è dhunnya, sampè' è ka'dissa' ta' kennal dâ' ka madrasah, ta' asakola, bahkan molaè ka kanto Yasin dâ' ka ta' onèng sè maca'a. Èpamaca darusan bulân Ramadan, adhu, akel-tèkel bâllung kalè sè èbâca ta' lemmare. Walakot, walakot, walakot. Èngghi. Nèka mon èkèr-pèkkèr mangkèn kaulâ bân sampèyan nèka molaè bânnya', Ka'. Èyatorè sakola, tor kadhâng sè sakola marghâ formal sampè' tadâ' sakolaan madrasah. Sennèn ètanya'aghi bi' ghuruna, "Kakè, bâri' mè' ta' maso', Bing, lem-malemma dâ' emma?" "Ellès, ta'?" "Apa ellès?" "Ghi' du malemma rowa?" "Ellos." Masya Allah. Allah menciptakan dunia itu indah. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan sungai indah. Allah menciptakan ladang dan sawah dengan rumput yang menghijau indah. Tapi tatkala keindahan itu bertabrakan dengan perempuan, hilang keindahan alam itu. Kala ka rèng binè'. Mungkin sèttong saat ini Wawan mapala, artinya senang, termasuk pecinta alam. Mon ghi' ngodâ segghut entar ka gunung, mon ghi' ngodâ Wawan segghut entar ka songay mancèng. Tapi ketika dia sudah punya istri, Ita, untuk apa ke gunung lagi? Wong pada tubuh perempuan, Allah lengkap menciptakan di dalamnya segalanya. Coba la tèngghu dhâggi'. Nong-ghunongnga bâdâ. Masya Allah. Lengkap, na'. Songayya bâdâ, coba sè seleksi dhâggi'. Lengkap bân bu-rombuna è dâlem rè bâdâ, coba. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, opènèn sè binè' rè, opènèn. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah. Dunia itu keindahan, sebaik-baik keindahan dunia adalah perempuan. Sungai itu indah. Tapè mon tageppok bân rèng binè' sè mandi è songay, orèng ta' kèra ngabâs songay, ngabâs iyâ sè mandi jiyâ mestè. Kenapa? Karena itu keindahan. Mèlana, Jong, Wawan, engko' messen ka bâ'ân, Ita rè èbâghi teppa'an nyer-ngennyer ka bâ'ân. Teppa'an ghi' raddhin èbâghi ka bâ'ân. Tolong pertahankan kecantikannya. Mangkana engko' bâ'ân soro ka dâ' enna' engko'. Tausiah engko' lebbi ka bâ'ân. Mon sè laèn rè kan pemain lama, rè. Mon bâ'ân pemain baru, Jong. Jadi masih ada banyak aturan-aturan yang harus Anda pahami. Mon pemain baru rè kan agresif. Ibarat pemain sepak bola, mon ghi' anyar rè ka adâ' ètabâng, ka budi ètabâng bal. Nyapsap ka gawang èlonca'è mon ghi' anyar. Beda dengan pemain lama, sè adâ' rè. Ta' patè nabâng ka bal la. Adântè' gelindingnga bal. La nalpè' rowa bal jâ ghi' ta' èdu'-tandu'. Sampè' bal wat-watan, molè ko' mon ta' ètandu'a sakalè. Jong, bâ'ân ghi' ngodâ. La dâ' remma carana, karena Anda masih pemain baru, coba sayangi Ita itu, sayangi. Èbâghi ka bâ'ân ghi' bhuru jiyâ, Jong. Bânnè polana rèng towana ta' mampu makanè Ita, sampè' satèya mampu. Arapa ma' èbâghi ka bâ'ân? Yakin mertuanya kalau Anda adalah laki-laki yang tanggung jawab. Mangkana èyaterraghi bân ko'. Jhâ' dus-nodus engko', bân. Ko' dâri sapa terro ka dâ' enna' rè? Ya, bân, ya, kalèbun Hendra, ghâghâ, ya. Èdampingin ko' bân jârèya molè ghellâ'. Ta' ghung-nangghung, Jong. Engko' coba abâs ko' mennang pidatoan di YouTube, mestè kalambhi celleng. Coba bân ko' ajuba'an, ya, satèya. Asalèn ko' ghi' bhuru. Mèlana para rabu sadhâjâ, enga', opènèn Ita rèya. Caranya bagaimana? Ya, sayangi dia. Dhâddhi mon Ita rè èbâghi ghus-bhâghus ka bâ'na din-raddhin nga' rèya, ya sayangi. Caranya bagaimana? Anda harus paham tanggung jawab. Tanggung jawab rèng lakè' apa? "An yut'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan, tanggung jawab laki-laki. Èdingngaghi, ya. Apa sih, pemain lama? Rèng-mèrèng songko'en la, Jo. Arè bânnya'an otangnga bân lakona satèya rè. Mon sè bâ'ân kan ghi' mapan, ghi' songko' rè. Para hadir, para rabu, dâ' remma carana bâ'ân kaangghuy makanè sè binè' mabhâghus. Dhâddhi tanggung jawab ngakan rèng lakè', la jhâ' sakèng wawan molaè dâri lako, pas Ita ta' atana', demi Allah ndak dosa, ingat itu. Dhâddhi mon misal Ita ta' atana', dâ' emma, Lè', mata dâ' nasè', Lè'. Pas nyaot Ita, "Engko' capè' ta' atana', Ka'." Anda harus gentle laki-laki. Oke. Ngakan apa, Lè'? Ayo ko' mondu' engko' satèya. Entara ka Proppo, misalnya. Engko' entara ka pasar, entara ka Pamekasan. Katakan, mau bungkus lalapan lele, lalapan ayam goreng, atau bebek sinjai sekalian, bebek Rizky. Molè bân mondu' jiyâ, dhulangè sè binè', dan katakan, "Ayo, Dik, panyaman ngakan mon bân ko'." Berarti Anda termasuk laki-laki gentle, tanggung jawab berarti. Ngartè, ya? Engko' ma' nyaèn, 26 taon akabin, Pak, sampè' mangkèn ta' pernah èpatana', bân. Karena kewajiban makan tanggung jawab laki-laki. Sampè' andi' kompoy ghulâ, 26 taon, ta' èpatana' ma' nyaèn. Arapa ma' ta' atana'? Berkat ghulâ bânnya' bân arè. Ya ta' atana', èman, pa'-empa', lalèma', berkat jâr-ajâr bân arè. Mangkana, Bing, engko' ngoca' ka bâ'ân, arèya segghut dhâddhi tang sopir, engko' mon ka Madhurâ, Wawan rè nyopir engko'. Mangkana, ghâna kabin satèya ko' ijin, mon bisa bâgi, na', sabâ' mon bân ko' rèya, di samping ollè pèssè, ollè berkat. Dhâddhi, misalla pa' arè, pa' kalèng ko', saarè konjhângan, iyâ pa' berkat, bitong jiyâ. Maksod engko' mon kadhâna' rè ko' pa' arè satèya, na'. Dhâddhi, ghi' malem manding, besok juga arèya èkobâna, è larangan jhughân, tamaso' ka Bhângkalan, biyasana Wawan sè nyetir. Dhâddhi, molaè dâri kanto ghi' ollè berkat kèya. Dan itu kebanggaan, "Dek, ini suamimu datang." Dhâddhi, hènga', Wan, yâ, pamapan. Dhâddhi, mon pas misalla Ita rè akabin ollè sataon, 2 taon, pas jân raddhin, karna bâ'ân open, demi Allah, mattowana kabbhi senneng. Èdhâk-dhâk bughi ka bân mattowana, "Kaso'on, Wan. Kaso'on, ko'. Ternyata Ita semakin nampak aura kecantikannya è kabin bâ'na." Jembhâr, makè bâ'na ghâbây kopi bân mattowana. Tapè hènga' ollè 6 bulân Ita pas ghewar ajhâlân, nyètèng kanan, nyètèng kiri, la ta' patè sèpa'. Èolok Wawan bân mattowana, "Cong, enna', Cong." "Ponapa, Kè?" "Ma' èpakèrè kalahèr tang ana' bân bâ'na. Pola èdu'-karodu' malolo bân bâ'na ta' èpakan dârèna." Sudahlah, pokokna opening can ko'. Tenang, Wan, tenang. Bân ma' enga' sè ojhâng ngabâs engko' satèya. Tenanglah. Mobil mapan seperti apapun, Lexus atau Alphard atau Kijang Innova, Pajero, mon korang perawatna, pagghun ta' bhâghus. Makanya harus selalu dikontrol air radiator, filter oli, filter solar, tap, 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 apa ghâghâ cara ngetap, lo. Lè dâ' iyâ kèya rèya bân ka sè binè'. Ghu-tèngghu, na'. Son klakson, pot knalpot, apa pateppa'. Bân, iyâ bân ta' paham sakalè. Kan bâ'na sè tang kontrol tang motor rèng adâ'. Anu kè, anu, korang angèn kè toban, kan bâ'na sè tao. Lè binè' dâ' iyâ kèya, Cong. Dhâddhi pamapan, mon terro bhâghussa sè binè' rè menu makanannya, itu harus penuh gizi dan vitamin. "Kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba." Standarisasinya halal. Yang kedua apa? Thayyiba, penuh gizi vitamin. Dhâddhi gizi rè dâri daging-daging. Kalau vitamin dari sayur mayur. Komposisi makanan itu harus ada. Ghu-lagghu, rawon. Iyâ, ro. Siang, lalapan. Minumannya es jeruk, jus wortel. Jadi menguatkan antibodi. Kuat sè binè', tahan virus. Ita rè. Dâ' iyâ. Kèng bâ'en, Bah, kèrèdhing candhingnga bân lè'èrra bâ'na bâ'na. Iyâ, mon ta' mampu, Cong, kabâlâ kadâ'. Kè Malik tèngghi dhâllu, wah, rawon bân arè. Bân kabâlâ, engko' dhâsar cinta ka bâ'na, Lè' Ita. Apa, Bah, kakanna bân arè, Lè'? Iyâ, sementara waktu lop-kolop kadâ', Ka'. Arapa? Ghângan, ghu-lagghu, duntoroy, siang, maronggi, lem-malem berri' gubis dâ' iyâ bân terrong. Ta' arapa jâ, odi' kèya. Kèng jâ' ros-terrossaghi ngajhi. Mon tèghâr pa' bulân, bâh, berri' gubis, terrong, toroy. Iyâ, Ita bisa lempo, tapè lempona, bâh, bâk-buka lembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Bâh, ma' kento, Lè', toro' ya merrè, Ka', bendun labun, Lè', ta' ghenna. Artèna apa? Sala, bâ, la sala pakan, mon nga' rowa la. La, dâ' remma, Ca'? Bâ'en rèya èdu'aaghi engko' dâr ghâmpang rejhekkè. Arè du'aaghi. Karena nèka, "Barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fi khair." Tanggung jawabmu adalah memberikan belanja kepada Ita. Carana dâ' remma, Bas? Ya kerja, Na'. Tadâ' orèng sè ta' alako andi' pèssè, Co'. Hidup di dunia ini makom kasab. Arè bânnè sowarghâ dinna' rè. Kasab harus kerja. Kèyaè alako kèya, Co'. La alako napa ghulâ kèyaè? Ya ta' osa sossa, Na'. Kita lahir tidak membawa apapun. Ghulâ bân empèyan lahir, wallahi telanjang. Empèyan lahir tidak membawa uang 1 sen pun. Empèyan lahir tidak membawa kain sehelai pun. Abhângkang empèyan, Pak. Nangis empèyan, tao nèng ka bârâ' tèmor. Bhender, Pak, ghi? Lahir ta' nyambi ponapa. Bâdâ sè lahir langsung asongko'an nèng dinna'. Ah, enga' Spiderman do kalowar, deh. Aro bânnè songko', ro, sèmpak embu'en noro' kalowar, ro, berarti. Berarti ta' niat lahir, ro, berarti, ro. Para hadir, para rabu, kerja, lo. Alako napa, Kèyaè? Jhâ' tanya ka engko', wan. Antum a'lamu bi umuri dunyakum, Anda lebih paham daripada saya. Masa' bân kala'a ka kèbân? Cek-cek owa odi' nèng pèr-ampèr, wa, polempon. Padahal alamma nèng teras jiyâ. Ghât-ghâttèng, walaupun cuma hanya alamnya ta' dâpa' satengnga meter. Enga' pèrèng, enga' talam, pokokna. Jhâ' odi' rèya. Padahal cek-cek ro tadâ' sè mèkkèr, Cong. Ta' ollè du'uman BLT cek-cek ro. Ta' ollè PKH jhâ'. Polempon rèya. Ma' bâ'en sè tèghâr entar ka tiang listrik ka man-dâ'emman, bâh, mèrèng asongko'. Ta' bisa, jhâ'. Ayo la kerja. Kè Malik rè lako kèya, Cong. Alako napa, Kèyaè? Iyâ, bânnya' kalakowan. Coba kreatif. Anda diberi otak oleh Allah. Dhâddhi tokang syuting nga' rèya, bâi. Arè 300 satu CD. Coba engko' mon sè ngeset ka dâ' essa, coba, Mas, arè kan tadâ' ghâmbhâr engko' dâggi'. Modâ jiyâ, Mas, dâggi', mon tadâ' ghâmbhâr. Mangkana dâ' remma carana, iyâ tabâng ka dâ' engko', Cong, jârèya, Cong. Berarti syutingnga bâ'en korang mapan, Mas, mon ta' ghâghâ. Arè ko' ma' lakona tanang, Cong. Lakona tanang arè ollè pèssè, Cong. Dhâddhi bâ'en èberri' sango tanang bân Allah, èberri' otek bân Allah, bân. Nabu hadra nga' rowa, ghâmpang rejekkè, Cong. Bâgi ko' ma' nabu hadra nga' rowa. Berkat bân arè. Dhâddhi tanang rè bisa ollè pèssè. Lagghu' mik nga' Kè Malik. Arè pèssè rè. Oh iyâ, terrèng ghun ma' ka bâ'en ko' gratis satèya rè, wan. Aduh. Sala dâ' iyâ molaè ghellu' sampè' kol bârâmpa rè ko' la. Arè khusus bâ'en ko' arè satèya rè. Jhâ' nèka tokang catet undangan ghulâ. Dhâddhi biyasana sè tello'an, pa'-empa' saarè. Mangkèn sobung, sèttong, Wawan, bhâi kowa. Adhu, èpaghemmet konjhângan bân Wawan dâ' sakalè. Ècatet ka bân dhibi' rè bân Wawan. Para hadir, para rabu, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi banyaklah, Anda punya otak, loh. Otakmu itu coba pacerdas, mon terro cerdas, kèbâ sujud ka Pangèran. Kèbâ sujud, jhâ' bong-sombong. Otakka kèbâ sujud, mènta ka Pangèran, "Ya Allah, ajunan sè maodi' bhâdhân kaulâ." Yaj'al lahu makhraja, Allah akan memberikan selalu jalan keluar ka bâ'na dari setiap kesulitan. Otak rè kèbâ sujud. Lah, mon otak kèbâ sujud, cerdas orèng, jhâ'. Ngabâs tana rè pèssè, ècèthak dhâddhi bhâta pèssè, ècèthak dhâddhi ghentèng pèssè. Mowang, yâ, bhennih jhâghung, tombukan jhâghung, mangoca' ta' open Pangèran. Mowang pelloka pao, tombukan pao. Yâ, rebbhungnga perrèng, tombu dhibi' rè. Pangèran sè matombu. Èjhuwâl pajhi, Cong. Allah rè korang open dâ' remma. Jhâ' mowang parsè tombukan nyèyor. Sè la dhâddhi kan nyèyor, apana sè ta' paju? Jhânorra paju, lèntènna ketthok dhâddhi po-sapo paju. Coba pèkkèr. Dhugghâna paju, nyèyorra paju, bhungkana nyèyorra ketthok dhâddhi lambhâng sasaka. Jârèya bisa dhâddhi bahan-bahan bangunan. Sè pentèng abâ' endâ' kerja. Jhâ' noro' orèng-orèng sè lakal. Èsoro nemmen nyèyor ta' endâ', nyèyorra orèng sè èpolong neng ghâl-tegghâl. Ajâriyâ jhâi nebbhu' kèng ta' la ngabâlâ bânga' jârèya. Dhâddhi bâ'na lakona, jhâ' dus-nodus engko'. Paghâghâ' bân. Kerja, pacerdas otak rè. Orèng mon cerdas, Pa'. Alat media komunikasi, coba. Apa soghina orèng sè andi' pabrik Samsung? Sadhunnya sè tènèghu' HP, Lenovo, Oppo, laris manis terjual habis. Orèng dinna' abhânta bân orèng sè bâdâ è Bândâbâs, bisa. Orèng dinna' abhânta bân orèng sè bâdâ è Jakarta, bisa. Tarètan bâdâ Malaysia, kèyaè, bisa. Kerrong, na', VC, video call. Tidak satu pun orang yang tidak punya HP hari ini. Enga' apa soghina orèng sè bisa aghâbây HP rè? Coba bayangkan. Ta' osa aghâbây HP, Pak. Aghâbây pulsa bhâi, Pak. Abu, la soghina luar biasa. Pulsa dhi, Pak. Sapa orèng sè ta' andi' HP satèya? Pejabat andi' HP, TNI Polri neggu' HP, kèyaè neggu' HP satèya. Orèng tanè sè ngarè' ka ghâl-tegghâl, entar ka bu-tebbhu, ro. Entar ka ghâl-tegghâl, jhâ' nyambi HP satèya. Kan bânnya' rèng temmo kerapas satèya nga' rèya. SMS sasar-glusar neng ghâl-tegghâl mandi-mandi. Lah, mangkana dâ' remma, Wan? Kerjâ, yâ, Cong. Ko' adu'aaghi, Pak. Lako, Pak. Bâdâ pa-apa la nelpon ko'. Abdhina ta' andi' roko' kènto ghi. Èberri' nang ko' ta' andi' roko', dhi. Kor jhâ' mènta sè bâgjâ rajâ dâ' iyâ ro ka engko'. Para hadir, para rabu, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kaulâ nèser kèyaè, molaè ghellâ' bân kaulâ ètonton nèka, pon. Molaè dâri bengkona abdhina Abah almarhum Pak Zuhdi nèka terro ngonjhâng ajunan, ghi. Pas sèdhâ kaadâ'. Samangkèn ajunan dâteng, Fatihah-in ko'. Dâteng almarhum, ghi. Bâ'na sè tonton, ko' dhibi' nonton, yâ, bân kalèbun Hendra, ghi. Cè' ètonton neng dinna', èterraghi ko'. Artinya apa? Ingin memberikan doa barokah ka bâ'na. Moga-moga bâ'na ter ghâmpang rejekkè. Sabhâligghâ Ita, Bing, paraddhin bân terros, yâ. Arè bânnè ta' tao ka rèng binè', rè. Sè èkanalè rè bânnya' rè la, rèng binè'. Tapè arapa pèlèna ma' teppa' ka bâ'na. Berarti di mata Wawan, Ita adalah wanita yang paling cantik. Tolong jangan kecewakan. Mon bisa, pagghun bân. Alèssa bân bir-bibir jâ bâdâ iyâ terros ngajhi. Wawan senneng ka sè ngajhi rèya jârèya. Saladhep-keddhebbhân nga' no'dhâs masih mau nga' rèya, bân.